Jak miałam 18 lat, to pofarbowałam sobie włosy na taki bardzo jasny blond, bo chciałam być taką sexy blondynką. I po 6 latach, na początku tego roku, wróciłam do mojego naturalnego koloru i okazuje się, że to nie jest takie proste, laski, bo obecnie jestem w ogóle Big Milkiem trzykolorowym. To jest mój naturalny kolor włosów. To jest naturalny, pofarbowany, nie, jak farbowałam, to ten odrost był pofarbowany, a tutaj platyna pofarbowana. To, co było blondem, jest po prostu zielone. Farbowałam już 2 albo 3 razy. Robiłam sobie nawet taki, wyczytałam tip, koncentrat pomidorowy, żeby zneutralizować zielony. Słuchajcie, nie działa ten tip w ogóle. No ale po pół roku, teraz jak sobie obetnę, to zostanie mniej więcej tyle tej zieleniny. Także idziemy do przodu, a wy, dziewczyny, po prostu przemyślcie 2 razy, bo może wasze naturalne włosy faktycznie nie są idealne, ale może są wystarczające. I mówi wam to 24-latka chodząca od pół roku z zielonymi włosami.